Pues fíjate, estoy un poco apartado para que no se note mucho, pero justo si notas la furgoneta blanca que hay a la derecha, justamente al otro lado del aparcamiento, hay dos coches que, bueno, están compartiendo su música, que la están compartiendo sin importar, claro, que el sitio donde están es un sitio donde está la gente descansando. Ahora te cuento por qué. El porqué de lo bueno y lo malo de andar compartiendo la música según en qué momentos. Y justo te decía, hay veces en las cuales pues se nos recomienda a los conductores y sobre todo, claro, a los usuarios de vehículo vivienda, que evidentemente vale, vaya por delante que escuchar música, la música de nuestro agrado no es nada malo, ¿vale? Pero claro, el decir, ahora en verano, la de formación profesional es, bajamos las ventanas, ponemos el volumen de nuestro equipo, vamos, del equipo que llevamos integrado en el vehículo y venga, oye, que la música se oiga a 10 kilómetros de distancia. Claro, evidentemente, vamos a ver, algo que tiene que primar, evidentemente, es la decencia, un poco la consideración hacia los demás. El sitio, vamos, el lugar donde estaban aparcados esos dos coches, al lado hay un centro de personas asistidas que, claro, llegada una hora, pues ya tienen que estar descansando. Habrá algunos usuarios que, vale, puedan estar viendo su televisión, leyendo, lo que sea, ¿no? Pero normalmente en sitios así residenciales hay gente que, claro, ya está durmiendo. Y por decencia, vamos, lo que te digo, por decencia, por consideración, siempre se va a buscar la manera de... vale, ya te digo que estamos en nuestro derecho de escuchar lo que queramos, pero claro, el sentido común siempre nos tiene que decir cuándo es el momento más adecuado para escuchar la música, que la música que sea de nuestro agrado. O sea, lo mismo te digo, los chunguitos, que Estopa, que AC/DC, que Iron Maiden, que Metallica, que los Jackson 5, que Diana Ross, que Grover Washington, que quien sea, quien te puedas imaginar. Y el artista o artistas que sean de tu agrado. Hay momentos y momentos. Si, no sé, en el trayecto de casa al trabajo y de trabajo a casa, ¿vale? Tienes un buen rato de conducción, vamos, y ya te digo, con vehículo normal, independientemente del vehículo que tengamos, ¿vale? Si tenemos un trayecto considerable, vale, podemos ir escuchando música, pero siempre a un volumen razonable, Y hay personas, y te digo, hay personas entre las que me incluyo, claro, es bueno llevar esa música a un volumen normal porque, claro, detrás del volante, vamos, lo que implica el volante son muchos estímulos, visuales, acústicos, montón de estímulos que se juntan en un momento, en un nanosegundo, si me apuras, ¿vale? Que si el coche de adelante, que si que el que nos viene por el lado, el que nos viene por el otro lado, que si el semáforo, que si un peatón en un paso de peatones, que si de tal, que si tenemos que girar a derecha o a izquierda, o seguir recto, que, o sea,
esos factores. Y claro, vamos, te pondría la música, vamos, un poquito de radio, vamos, para decirte el promedio o la medida estándar confortable, pero claro, luego YouTube me va a decir, oye, que has tenido sonando al amante bandido 20 segundos. Y oye, el amante bandido tiene que recibir sus regalías, aunque seas tú el que has colgado el vídeo. Te lo diría, pero no puedo. Pero es decir, consideración. Mi profe siempre me decía, Javi, en el volante, cuando vas al volante, ten presente que el tránsito no eres tú solo. El tránsito no eres tú solo, es todo aquel vehículo que está, vamos, que está aturado. Todo el tránsito que va para un lado y para el otro. Son los peatones, lo que te decía antes. Son muchos estímulos, muchas cosas. Hay gente que cruza, hay gente que, o sea, que va en bicicleta, va en patinete y hay que tener un mimo, vamos, super mega extra. Porque claro, ten en cuenta que lo mismo un ciclista, bueno, de los usuarios recurrentes de vehículos a dos ruedas, ciclistas y usuarios de patinetes son los más vulnerables, ¿vale? Que entendemos, los usuarios de motos, independientemente de la cilindrada, claro, ya van más protegidos, pero eso no quita que tengamos que tener cuidado con un motorista. Evidentemente siguen siendo personas vulnerables, pero claro, o sea, ya te digo, van con el casco, eso ya les protege la cabeza, también las cervicales, ¿vale? Pero aún así tenemos que tener cuidado. Y lo que te digo, la música debemos llevarla controladísima siempre. Vale que puntualmente pueda haber una canción, yo que sé, estemos escuchando la emisora de nuestro agrado, ¿vale? Y hay una canción que hace siglos que no escuchamos y decimos, jolín, vale, podemos subir puntualmente el potenciómetro de la radio, del equipo de sonido, ¿vale? Pero enseguida que acabe esa canción, lo bajamos, lo devolvemos a su estado normal. O sea, en mi equipo de sonido, una medida normal 10, 11, 12. 10, 11, 12. Y eso ya es vamos, eso es lo que yo entiendo que es un volumen razonable para estar escuchando la música y si quiero y si me apetece y si me da la gana poderla seguir con mi mente, poder cantar mentalmente esa canción, pero claro, tengo que estar pendiente. Yo qué sé, imagínate que esta calle tuviera salida directa a la avenida principal. Claro, tengo que estar pendiente de ese autobús que ahora mismo está en la parada. Porque claro, está recogiendo usuarios, pero claro, tengo que estar pendiente para dejar de pasar, tal. Luego, gente, justo ahí por donde ha pasado el autobús ahora mismo, hay un paso de peatones, tendría que estar pendiente de los peatones para no tener ningún encontronazo. Y ya te digo, son miles de cosas que hay que tener presente. Y claro, y no queremos tener que cotillones la gente. No queremos tener un encontronazo desagradable. Joder. O sea, hay una cosa que estoy pensando, pero no la voy a decir en voz alta. Porque hay niños delante, ¿vale? Y eso, básicamente. Tengamos cuidado. Sé que lo llevamos.
que si, vamos, si de alguna manera tenemos un documento que nos autoriza a conducir es porque estamos en un estado psicológico tal razonable y en un estado de salud física también razonable y aceptable. Pero claro, no tenemos por qué estropear un día o un momento de conducción porque estemos oyendo, vamos, que se nos oiga en la acera de enfrente, o se nos oiga en las dos gasolineras que están ahí, ni a 1 kilómetro siquiera, claro, que haya usuarios repostando y diga, jolín, ¿y esa música de dónde viene? Así que tengamos cuidadito. Y te digo, aquí no se prohíbe nada, pero claro, es el sentido común más que nada. Lo que nos tiene que decir cómo tenemos que llevar la música. Sea una rumbita de los chichos, los chunguitos, sea una canción soul de, ¿qué te digo yo? Barry White, Enya, ACC, Metallica, quien sea, llamémosle X. Te hace, y lo que siempre te digo, la van life tiene muchas cosas que contar, muchas cosas. Y me apetece podértelas contar, siempre y cuando tú estés ahí. ¿Te hace? Pues venga, continuamos. Si decides acompañarme, on Samayendo.